Eden Lehkhabu Pathum na Pathian chuan adam hnena le hnena he thiu hi ni le kum in ka tingate nang le an chi te chu an chengin in kalang ni le kum te ha thlen kim ma chu ka siam tur thu che ka pe anga daudal na emo bo chen na emo din na thu chu huana ta I chunga omanga thlukna lo om le tur nen ani thu chuan a chanang cha ninga le chan ve a thlen kimin ma se adam chuan pathian thu le ninga le a chan ve a soi chu om zia a hlalova adam chuan ata ninga le a chan ve thu le khovel to phun chu angai tua tina trapa pathian hnena soifia turin na nge na ti chuan pathian chuan adama a hlim thla le ama te khin na ata na asiam chu a khongaya a hrilfia kumsa nga le zanga a mi pakhat alo kalanga ama le a chi te a chan hi mang ma se pathian chu thuthung adama apek ma le chuan huana ta an chua ma chuan evi chuan theira chu alowa ayatan a pe ani chumi van chuan adama chu huana ta akal choka thing chu akal pela tin pathian in lan tirna lo in thlak ta le choi riai chu a hmua tin adama chu lo na aluta akhura atluta ma se pathian khongai na chuan adama chu ati thawa he thuthung hi ha siam puita ani adama chu huan kong khar kianga alo om lain cherupin akuta mei khandai phejok zok le a mela thinrim na lo lang chuan adama le ewi chu ati hlawa thina an chunga a thlen tir mayang ti an ngei tua ti chuan an hmai leisia thluin khur le hlawin anuma ma se a khongaya zangai na alan tira varlama lalpa ma a chhosana lalpa hnena atong taya lalpa huan kong khar veng turin mai khandai nen mitira ma se heng ichia lo adam le evian mi hmuwa an hmai le si in an thlua mithiang mai han lo lita olalpa heng chia lo te hi in tin nge kan tiang atia tin pathian chuan a leina ta an chunga zangai na alan tira avan tir ko te chu huan en kol turin atita zoka tin lalpa thu chu adam le evi chunga alo thlinga ti chuan ati har ta lalpa chuan adam hnena inena ka soi ninga le a chan ve ral hnuwa ka thu karon tiranga a chan hi mang che ithin lung te chawro ti chuan ro pu ga khanomla ka piak le ma cha chu atia titin adama chuan pathian thu te a hriat chung thu te chu hrilok le hriat tir ania chan chu dan tu te po